Ахсджиаг цаутӕ ӕмӕ хъусынгӕнинӕгтӕ. Национ телеуынады информацион службӕ уӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Брытъиаты Феликс абон нӕ программӕйы. Цӕгат Ирыстоны фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийӕн хъуамӕ радтой ӕххӕстгӕнӕн сыф электроцинчы куысты тыххӕй. Ахӕм уынаффӕ рахаста абон арбитражон тӕрхондон. Ӕмбал кӕмӕн нӕй, ахӕм операци скодтой сӕрымагъзыл Беслӕны. Хъуыстгонд нейрохирург Новосибирскӕй йӕ фӕлтӕрдзинад нӕ бавгъау кодта. Ног инновацион мадзалы тыххӕй нӕ программӕйы. Ихыл быргӕйӕ арт фестадысты. Не мзӕххон Санаты Елизаветӕ ӕмӕ йӕ къай Дэвид Нарижныйӕн ӕмбал нӕ разынд Мӕскуыйы ерысты. Ныр сын фадат уыдзӕн дунеон чемпионатмӕ ацӕуынӕн. Цӕгат Ирыстоны арбитражон тӕрхондон уынаффӕ рахаста, цӕмӕй республикӕйы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийӕн радтой ӕххӕстгӕнӕн сыф. Уымӕ гӕсгӕ завод «Электроцинк» хъуамӕ ӕнӕмӕнг сӕххӕст кӕна, 2010 азы цы бадзырд сфидар кодтой, уый домӕнтӕ. Ахӕм уынаффӕ рахаста абон тӕрхонгӕнӕг Марина Коптева. Фӕлӕ бӕлвырдӕй бӕрӕг нӕма у, куыд ӕмӕ цавӕр мадзӕлттӕй сӕххӕст кӕндзысты уынаффӕ. Уый сбӕрӕг кӕндзӕн фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы федералон службӕ. Ӕххӕстгӕнӕн сыф райсдзысты фондз боны фӕстӕ. Уӕ зӕрдыл ныр кӕндзыстӕм, завод «Электроцинк» ӕмӕ фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управлени иумӕ бафыстой бадзырд. Амынд дзы куыд ис, афтӕмӕй 2015 азмӕ хъуамӕ заводы алфамблай санитарон уавӕртӕ сарӕзтаиккой, фӕлӕ завод уыцы домӕнтӕ нӕ сӕххӕст кодта. Хъуамӕ электроцинк сыххӕст кӕна йӕ домӕнтӕ. Фондз боны фӕстӕ мах райсдзыстӕм уыцы гӕххӕтт, кӕй нын радта тӕрхондон, ӕмӕ стӕй уый фӕстӕ хъуамӕ мах архайӕм уыцы куыстыл. Завод «Электроцинчы» дарддӕры хъысмӕтыл сӕрмагонд къамис ӕрныхас кӕндзӕн бынаты. Уый тыххӕй фехъусын кодтой къамисы радон ӕмбырды. Разамынд ын лӕвӕрдта Цӕгат Ирыстоны экологи ӕмӕ ӕрдзон ӕвӕрӕнты министр Мамиаты Чермен. Ахӕм уынаффӕ къамисы уӕнгтӕ рахастой, цӕмӕй бынаты ӕркӕсой хъуыддаджы уавӕрмӕ. Куыстуат зынгсирвӕзты фӕстӕ ныртӕккӕ цы уавӕры ис ӕмӕ йӕ кусджыты бартӕ куыд хъахъхъӕд цӕуынц, уымӕ. Уӕлдай ахсджиаг у фыдбылызы фӕстиуджытӕ куыд иуварс кӕнынц, уый. Къамис ӕркӕсдзӕн заводы раздӕры куыстмӕ дӕр. Ӕрдз хъахъхъӕныны домӕнтӕ куыд ӕххӕст кодтой, уымӕ. Ӕмбырды архайджытӕ ахсджиагыл банымадтой, цӕмӕй уыцы фембӕлды рӕстӕг семӕ кусой дзыллон информацион фӕрӕзты минӕвӕрттӕ дӕр. Къамисы сӕрмагонд къордтӕ нырмӕ цы куыст бакодтой, уымӕн хатдзӕгтӕ скодтой ӕмӕ ӕрдзырдтой дарддӕры фӕтк снысан кӕныныл. Тускъаты Таймураз фембӕлд Уӕрӕсейы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министры ӕххуысгӕнӕг Анатолий Гулинимӕ. Ныхас цыд къабазы ахсджиагдӕр фарстатыл. Фембӕлд архайдтой нӕ республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министр Годжыцаты Тамерлан ӕмӕ медицинон уагдӕтты разамонджытӕ. Хицауады сӕрдар фӕбӕрӕг кодта, федералон центры ӕххуысы руаджы нӕ республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады системӕйы уавӕр зынгӕ кӕй фӕхуыздӕр. Уыимӕ ма ӕрдзырдтой ӕнӕмӕнг медицинон фӕдзӕхстады фарстатыл. Бӕлвырддӕр зӕгъгӕйӕ та Цӕгат Ирыстоны медицинон кусӕндӕтты полисмӕ гӕсгӕ лӕггӕдтӕ кӕныны фӕткыл. Уӕ зӕрдыл ныр лӕууын кӕндзыстӕм, раздӕр уал Хуссар Ирыстоны хицауад нӕ республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрадимӕ бадзырд кӕй бафыста. Нырӕй фӕстӕмӕ Хуссар Ирыстоны цӕрджытӕн Уӕрӕсейы медицинон ӕххуыс кӕндзысты ӕнӕмӕнг медицинон фӕдзӕхстады гӕххӕттытӕм гӕсгӕ. Абон сихорыл горӕтгӕрон районы поселок Майскимӕ хӕстӕг цы фӕндаггон фыдбылыз ӕрцыд, уым фӕмард дыууӕ адӕймаджы. Цӕфтӕ фесты цыппарӕй, иууылдӕр бахаудысты Назраны рынчындонмӕ. Се хсӕн астаздзыд сывӕллон. Уый тыххӕй информацион агентадтӕн фехъусын кодта нӕ республикӕйы мидхъуыддӕгты пресс-службӕ. Цауы тыххӕй ирвӕзынгӕнӕн службӕтӕн фехъусын кодтой 14 сахат ӕмӕ 25 минутыл. Фӕндаггон фыдбылыз ӕрцыд Мӕздӕгӕй Дзӕуджыхъӕумӕ ӕхсӕн фӕндаджы 66 километры. Рагацау бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ, фыдбылызы аххосаг уыдис тыхджын мигъ. Уӕвгӕ йӕ ӕххӕстӕй нӕма сбӕрӕг кодтой. Ныртӕккӕ йыл кусынц кӕронмӕ раиртасыныл. Абон Беслӕны адӕймаджы сӕрымагъзыл скодтой операци. Новосибирскӕй нейрохирург Вадим Берестов тох кодта аневризмӕимӕ. Ахӕм операци диссаг у Цӕгат Кавказы рынчындӕттӕн. Нейрохирург йӕ фӕлтӕрддзинадӕй фӕхай кодта Цӕгат Ирыстоны дохтыртӕн. Вадим Берестов куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй цӕгатирыстойнаг дохтыртӕн ахӕм операцитӕ кӕнынмӕ ис ӕппӕт авналӕнтӕ дӕр. Бӕлвырддӕр информаци нӕ уацхӕссӕгмӕ. Фыццаг бакастӕй афтӕ зыны, цыма дохтыр рынчынӕн йӕ агъдыл кӕны операци, афтӕмӕй та йын йӕ сӕры магъзмӕ йӕ ных сарӕзта. Новосибирскӕй нейрохирург Вадим Берестов ахӕм операцийы мадзӕлттӕй дӕсныйӕ пайда кӕны. Сылгоймагмӕ раиртӕстой аневризмӕ. Тугдадзины къул иу ран анӕрсы, тӕссаг свӕййы, куы атона, уымӕй. Цӕмӕ расайдзӕн ахӕм низ, уый бамбарын зын нӕу. Процедура эндоваскулярная, мы проводим ее Ацы операци се нцонтӕй нӕу, хъӕуы дзы арӕхстгай ӕвналын. Рынчын агъд иу чысыл фӕхуынкъ кӕнӕм ӕмӕ, сӕры магъзы операцийӕн цы кусӕнгӕрзтӕ хъӕуы, уыдон иууылдӕр тугдадзинтыл бауадзӕм. Уый руаджы нын бантысы аневризмӕйӕ адӕймаджы ссӕрибар кӕнын. Операцийы фӕстӕ бахъӕуы ӕрмӕстдӕр дыууӕ къуырийы, цӕмӕй йӕ царды ӕрвылбоны фӕткмӕ рахиза. Ӕдӕппӕтӕй операцийӕн бахъӕуы сахаты ӕрдӕг. Уазӕг нейрохирургиимӕ кусынц ирыстойнаг дохтыртӕ дӕр. Пайда кӕнынц тӕккӕ нырыккондӕр технологитӕй. Кусӕнгӕрзтӕ дӕр уагъд сты фӕсарӕнты. Операцийы рӕстӕг ӕппынӕдзух кусы ангиограф. Йӕ рентген-уылӕнты тыххӕй дохтыртӕ операцийы рӕстӕг ӕппынӕдзух сӕ уӕлӕ дарынц здыкуатӕтӕ. Алкӕмӕн дӕр дзы йӕ уӕз 10 килограммӕй къаддӕр нӕу. Фӕлӕ ӕнӕ уыдонӕй кусӕн нӕй. Иу операцийы хӕрдзтӕ схӕццӕ вӕййынц 600 000 соммӕ, ӕппӕт куыстыты аргъ та милуанмӕ. Уӕвгӕйӕ адӕмӕн кӕнынц лӕвар, квотӕтӕм гӕсгӕ. Афӕдзмӕ дзы радих кӕнынц фондз. Фӕлӕ Цӕгат Кавказы медицинон центры сӕйраг дохтыр Уртаты Ролан куыд зӕгъы, афтӕмӕй уый фаг нӕу. Мы не первый год делаем такие операции. Ахӕм операцитӕ фыццаг афӕдз нӕ кӕнӕм. Алы хатт ӕрбахонӕм тӕккӕ фӕлтӕрдджындӕр дохтырты, цӕмӕй нын сӕ куыст равдисой. Нӕ зӕрдӕ дарӕм, квотӕты нымӕц дӕр кӕй фӕфылдӕр кӕндзыстӕм, ууыл, кӕд нӕм искуы диссаг нал кӕсиккой ахӕм операцитӕ. Ацы операци дӕр та ӕнтыстджынӕй ахицӕн. Сылгоймаг йӕ низӕй фервӕзт. Нейрохирургты фӕлтӕрддзинад та фӕхъӕздыгдӕр ног зонындзинӕдтӕй. Хъулаты Юрий, Джиоты Николас, Габуаты Артур, Ирыстоны хабӕрттӕ. Райсом Ирыстон фӕстаг фӕндараст зӕгъдзӕн Андиаты Сосланӕн. Олимпаг хъӕзтыты дыууӕ хатты чемпионы зӕрдӕ йӕ куыстӕй ныллӕууыд Мӕскуыйы клиникӕйы. Цыдис ыл 66 азы. Нӕ номдзыд ӕмзӕххонӕн фӕстаг хӕрзбон зӕгъӕн уыдзӕн Ирон театры фӕзы 11 сахатыл. Ныгӕд та ӕрцӕудзӕн Джызӕлы уӕлмӕрды, йӕ ныййарджытӕ кӕм ныгӕд сты, уым. Сосланӕн афтӕ йӕхи бафӕндыд. Ирон спорты ирд стъалыйыл нӕ дарддӕры номарӕн ӕрмӕг. Йӕхицӕй хуыздӕр ӕмӕ уӕздандӕр адӕймагӕн скӕнӕн нӕ уыд, фӕсивӕдӕн уыд фӕзминаг. Олимпаг хъӕзтыты дыууӕ хатты чемпион райгуырд 1952 азы дыууын фыццӕгӕм апрелы Дзӕуджыхъӕуы. Сослан бинонты хсӕн уыд се ппӕты кӕстӕр. Йе мбӕлттӕ ӕмӕ йӕ хӕстӕджытӕ куыд дзурынц, афтӕмӕй йӕ сабибонтӕй фӕстӕмӕ уыд хъӕддых ӕмӕ йын богал нӕ суӕвгӕ нӕ уыд. Йӕ фыд Петр йӕхи фӕлвӕрдта уӕзӕгтӕ исыны спортӕй. Йӕ хистӕр ӕфсымӕртӕ та Геннадий ӕмӕ Сергей уыдысты хъӕбысӕйхӕцджытӕ, цалдӕр хатты систы Уӕрӕсейы уӕлахиздзаутӕ. Хӕстӕг уыд алы адӕймагӕн дӕр. Бирӕ уарзтой адӕм, стырӕй, чысылӕй, хистӕрӕй, кӕстӕрӕй, сылгоймагӕй, нӕлгоймагӕй. Сослан не ппӕтӕн дӕр уыди Сослан. Иры ӕцӕгӕй уарзон хъӕбул. Сосланыл 12 азы куы цыд, уӕд ӕй йӕ хистӕр ӕфсымӕртӕ ӕрбакодтой залмӕ, уӕгъдибар хъӕбысхӕсты скъолайы бындурвӕрӕг Дзгойты Аслӕнбегмӕ. Фондз азы фӕстӕ ӕрыгон спортсмен Америкӕйы сси дунеон чемпион. Йӕ хистӕр ӕфсымӕр Сосланы спортивон фӕндагӕн стыр ахъаз фӕцис. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, махӕн, не ппӕтӕн дӕр, ирон адӕмӕн у стыр хъыг. Ахӕмтӕ хъуамӕ фылдӕр цӕрой, уымӕн ӕмӕ уыдон сӕ ӕгъдауӕй, сӕ хъӕбатырдзинадӕй, сӕ лӕгдзинадӕй кӕстӕр фӕсивӕдӕн сты фӕзминаг. Ацы къам систой 1975 азы уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй ерысты. Пьедестал Андиаты Сослан ӕмӕ йе фсымӕртӕ сӕхи бакодтой. Уыцы ерысты рамбылдтой ӕппӕт майдантӕ дӕр. 1976 азы Сослан фӕуӕлахиз Олимпаг хъӕзтыты Монреалы. Андиайы фырт сси Цӕгат Ирыстоны фыццаг олимпаг чемпион. Сослан куы нӕ уыдаид, уӕд цымӕ чи уыдаид фыццаг, нӕ фыццаг олимпаг чемпион? Ӕмӕ адӕймагмӕ афтӕ кӕсы, цыма ӕрмӕстдӕр Сослан хъуамӕ уыдаид. Уымӕн ӕмӕ йӕхи афтӕ бауарзын кодта, стыр спортсмен кӕй уыди, стыр богал кӕй уыди, уымӕй уӕлдай ма уыди тынг рӕсугъд адӕймаг. Цыппар азы фӕстӕ Мӕскуыйы Олимпиадӕйы рамбылдта йӕ дыккаг сызгъӕрин майдан. Гауызӕй куы рахызт, уӕддӕр Андиаты Сослан куыста спорты къабазы. Стыр ӕвӕрӕнтӕ йӕм бахаста. Уыд Советон Цӕдисы уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй иугонд командӕйы разамонӕг, футболон командӕ «Аланийы» президент. Йӕ хъӕппӕрисӕй арӕзт ӕрцыдысты цалдӕр спортивон скъолайы. Ӕнӕфӕцудгӕ кад ын кӕй уыдис, уый тыххӕй Цӕгат Ирыстоны ӕрвылаз аразынц йӕ номыл конд ерыстӕ. Ирыстойнаг богал-иу алы хатт дӕр уыдис трибунӕтыл. Хъыгагӕн, фӕстаг хатт ын уый нал бантыст. Гауызыл хъӕбысӕйхӕцджытӕ куыд тох кодтой, Сослан дӕр афтӕ. Ӕрмӕст спортсментӕ кӕрӕдзиимӕ, Андиаты богал та уӕззау низимӕ. Ӕмӕ фыццаг хатт уыцы тохы Андиаты Сослан фӕхӕрд. Пхалӕгаты Светланӕ, Хъуысаты Мӕдинӕ, Джыккайты Аннӕ, Туаты Владислав, Ирыстоны хабӕрттӕ. Хуымӕллӕджы сарӕзтой мадӕлон ӕвзаджы ахуыргӕнджыты конкурс. Йӕ архайджытӕ сты Цӕгат Кавказы республикӕты минӕвӕрттӕ. Кӕсӕг Кӕсӕг-Балхъар, Дагестан, Цӕцӕн, Мӕхъхъӕл ӕмӕ Хуссар Ирыстонӕй. Мадзал сарӕзтой ӕстӕм хатт. Конкурсы райдианы йӕ архайджытӕ жюрийы уӕнгтӕн равдыстой цымыдисаг презентацитӕ. Алчидӕр дзы сарӕзта дӕсныйадӕвдисӕн ахуыртӕ. Конкурсы кӕронбӕттӕны уӕлахиздзауты схорзӕхджын кодтой кады гӕххӕттытӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй. Фӕбӕрӕг ма кӕндзыстӕм уый, ӕмӕ конкурс саразынц ӕрвылаз, уӕлахиздзау кӕй минӕвар свӕййы, уыцы республикӕйы. Мадӕлон ӕвзаджы хъысмӕт хъуыдыйаг у алы ран дӕр. Хъыгагӕн, уыцы проблемӕ ӕрмӕст ирон адӕммӕ нӕй, ис ӕндӕр адӕмыхӕттытӕм дӕр. Ног ӕрыгон фӕсивӕд сӕ мадӕлон ӕвзагыл нал дзурынц, ӕмӕ уый у тынг ӕнкъард хъуыддаг. Ерыс мӕ царды снывонд кодтон еуыл ӕмӕ мӕ уд хъарын еуыл, цӕмӕй Нарты кадджыты ӕвзаг сӕфт макуы фӕуа, мӕ тых мӕ бонӕй архайын, цӕмӕй уыцы сывӕллӕттӕн уарзын кӕнон сӕ мадӕлон ӕвзаг, зоной йӕ, дзурой йыл, немӕ дзы сӕрыстыр уой. Дзӕуджыхъӕуы уыдис экологон ӕркаст. Архайдтой дзы скъоладзаутӕ ӕмӕ рӕвдауӕндоны хъомылгӕнинӕгтӕ. Конкурс у ӕрвылазон, сывӕллӕттӕн ссис уарзон. Скъоладзаутӕ сӕхи мадзалмӕ бӕстонӕй бацӕттӕ кодтой. Сӕ куыстытӕ рауадысты аив ӕмӕ цымыдисаг. Сабиты конкурсмӕ бацӕттӕ кодтой сӕ ахуыргӕнджытӕ, хъомылгӕнджытӕ ӕмӕ ныййарджытӕ. Конкурсы сӕйраг темӕ ӕрдзы сыгъдӕгдзинад бахъахъхъӕнын. Архайджыты нымӕц уыд 100 адӕймагӕй фылдӕр. Мадзал сарӕзтой Цӕгат Ирыстоны ӕрдзхъахъхъӕныны хайад экологи ӕмӕ ӕрдзон ӕвӕрӕнты министрады хъӕппӕрисӕй. Дзӕуджыхъӕуы байгом ортопедон салон «Ортосити», зӕгъгӕ. 10 азӕй фылдӕр ацы компани Цӕгат Кавказы республикӕты ифтонг кӕны низдзӕбӕхгӕнӕн хъӕугӕ гӕрзтӕй. Компанийы кусынц фӕлтӕрдджын специалисттӕ. Се ххуысы авналӕнтӕ архайынц уӕрӕх ӕмӕ ахадгӕдӕр кӕныныл. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕ уын радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг. Бӕрӕгбонмӕ алцыдӕр цӕттӕ. Сырх лент кадджын уавӕры алыг кодтой. Зынгонд компани «Ортосити» Дзӕуджыхъӕуы байгом кодта ортопедон салон. Фыццаг ӕрбацӕуджытӕн радзырдтой ӕмӕ равдыстой уӕрӕсейаг ӕмӕ фӕсарӕйнаг медицинон кусӕнгӕрзтӕ. Се ппӕт дӕр стӕгдар ӕмӕ нуӕртты низтӕ дзӕбӕх кӕнынмӕ сты. Фӕсопераци чи бахъӕуы, ахӕм гӕрзтӕ нӕм бирӕ ис. Сывӕллоны райгуырдмӕ чи ӕнхъӕлмӕ кӕсы, уыцы сылгоймӕгтӕн нӕм ис тынг фӕлмӕн базтӕ, сывӕллӕттӕн ортопедон гобӕттӕ. Уӕрӕсейаг компани «Трелакс» ӕмӕ немыцаг компаниты товартӕ, дзабыртӕ, базтӕ, гобӕттӕ, ӕппӕт дунейы раззагдӕр ортопедон куыстуӕтты товартӕ фенӕн ис Ортосетийы. Специалисттӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ныры дуджы адӕймаг йе уӕнгтӕ тынг не змӕлын кӕны. Уый ӕнӕниздзинадӕн зиан у. Химӕ зилын хъӕуы. Ортосетийы йӕ зонынц, куыд, уый. Эксклюзивон зӕгъгӕ товарты хсӕн ссарӕн ис сӕрмагонд рон. Йӕ астӕухъӕд кӕмӕн рисы, уыцы адӕмӕн. Уый нуӕрттӕ хъӕддых кӕны. Уымӕй уӕлдай ма рыст фӕкъаддӕр вӕййы. Роны руаджы адӕймаг йӕхи фенкъары хуыздӕр. Компани 10 азӕй фылдӕр кӕны ацы куыст. Цӕгат Кавказы республикӕты ацы компани ӕппӕт хъӕугӕ дзӕбӕхгӕнӕн гӕрзтӕй ифтонг кӕны. Уымӕй уӕлдай ма компани ӕххуыс кӕны паддзахадон проекттӕ ӕххӕст кӕнынӕн, йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, ахӕм адӕмӕн. Архайы хӕрзаудӕн акциты. 2009 азы Ортосити ссис ортопедон компани Никомеды сӕрмагонд минӕвар, кӕрӕдзиимӕ ӕнгомӕй кусынц. Это очень значимое событие, поскольку Дзӕуджыхъӕуы ахӕм дукани кӕй байгом ис, уый тынг хорз хъуыддаг у. Ӕрмӕст травматологтӕ, ортопедтӕ, неврологтӕ, нейрохирургтӕ, дадзинты хирургтӕ нӕу ахсджиаг, фӕлӕ ӕгас горӕты цӕрджытӕн дӕр. Ног ортопедон салоны бацӕттӕ кодтой сӕрмагондӕй специалистты. Компанийы минӕвӕрттӕ нын куыд бамбарын кодтой, афтӕмӕй сӕ сӕйраг хӕс у ӕмбӕлгӕ ӕххуыс бакӕнын. Уымӕй уӕлдай ма уӕлдай цӕст дарын сӕ продукцийы хӕрзхъӕддзинадмӕ. Безусловно, очень важно поддержать Адӕймаг хъуамӕ йӕхиуыл куса, йӕхи хъуамӕ ӕнӕниз цардыуагыл ӕфтауа, йӕ нуӕрттӕ хъӕддых кӕна. Адӕймагӕй исты куы рисса, уӕд спорты хи фӕлварын зын вӕййы. Махӕн нӕ хӕс у рынчынтӕн сӕ низ сдзӕбӕх кӕнынӕн хъӕугӕ гарз равзарын. Уый йын йӕ низ фӕрогдӕр кӕнынӕн ахъаз уыдзӕн. Фыццаг ӕрбацӕуджытӕ бабӕрӕг кодтой ног дукани. Се хсӕн Торчынты Людмила дӕр. Сылгоймагӕн бирӕ азты рисы йӕ астӕуыхъӕд. Йӕ зӕрдӕ дары, ам ын кӕй баххуыс кӕндзысты, ууыл. Мӕнӕн тынг ӕхсызгон у, нӕ горӕты ахӕм дукани кӕй фӕзынд, уый. Низ фӕрогдӕр кӕнынмӕ ам ӕппӕт хъӕугӕ дзаумӕттӕ дӕр ис. Дохтыртӕн дӕр ныр ӕнцондӕр уыдзӕн адӕмы рынтимӕ тох кӕнын. Дзӕуджыхъӕуы ахӕм ортопедон дукани фыццаг у. Ортосити-ма бирӕ хӕстӕ ӕвӕры йӕ размӕ. Ныфс сӕ ис, сӕ къухы кӕй бафтдзысты, уымӕй. Уазиты Зӕлинӕ, Джиголаты Каринӕ, Цорӕты Чермен, Ирыстоны хабӕрттӕ. Форум «Алания Медиа»-йы фӕлгӕты конкурс «Молодой Кавказ»-ы уӕлахиздзаутӕ сбӕрӕг сты. Ацы аз конкурсы архайынмӕ сӕ курдиат балӕвӕрдтой 100 адӕймагӕй фылдӕр. Уыдис дзы фондз номинацийы – радио, телеуынынад, хуызисӕн журналистикӕ, мыхуыр ӕмӕ интернет. Кадджын лӕвӕрттӕ райстой Цӕгат Кавказы алы регионты минӕвӕрттӕ, нӕ республикӕ дӕр се хсӕн. Нӕ телеканалы уацхӕссӕг Ӕлбегаты Генриетта райста кады гӕххӕтт ӕмӕ хӕрзиуӕг телеуынынады номинацийы. Абон форум дӕр йӕ куыст фӕцис. Йӕ архайджытӕ мадзалӕй баззадысты разыйӕ. Все, в принципе, лекции мне понравилось, потому что Лекцитӕ мӕ зӕрдӕмӕ иууылдӕр тынг фӕцыдысты. Форумы программӕ темӕтӕм гӕсгӕ дихгонд уыд радио, телеуынынад, мыхуыр. Уӕлдайдӕр мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыд Кипрос Мажейко. У тынг дӕсны, хъусынӕй йӕм нӕ бафсӕддзынӕ. Уӕ зӕрдыл ын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, форум ӕртӕ боны кӕй куыста. Форумы фӕлгӕты Уӕрӕсейы зындгонд журналисттӕ бакастысты цымыдисаг лекцитӕ. Мадзаларазджытӕ сӕ ныфс дарынц, форум ӕрвылаз дӕр кӕй цӕудзӕн. Йӕ архайджыты нымӕц та фылдӕрӕй-фылдӕр кӕй кӕндзӕн, ууыл. Проведение такого большого форума здесь. Форум Цӕгат Кавказы арӕзт кӕй ӕрцыд, уымӕн ис стыр ахадындзинад. Йӕ аразджытӕн мӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕй ахӕм мадзӕлттӕ арӕхдӕр уой алы регионы дӕр. Ӕппӕт ӕрыгон журналисттӕн дӕр хъуамӕ фадат уа форумы архайынӕн. Мӕскуыйы ахицӕн сты ихыл къахдзоныгътӕй бырынӕй ерыстӕ Ростелеком-ы кубок рамбулыныл. Фигуристтӕ дзы сӕ дӕсныйад ӕвдыстой иунӕгӕй ӕмӕ къӕйттӕй, стӕй ихыл кафынӕй. Ӕхсызгон хабар уый у, ӕмӕ дзы фесгуыхт не мзӕххон Санаты Елизаветӕ. Ахӕм стыр ерыстӕ йын фыццаг не сты. Братиславайы, стӕй та Ереваны йӕ кафӕггай Дэвид Нарижныимӕ сӕхи аккагӕй равдыстой. Уӕрӕсейы спортсменты хсӕн дӕр уӕдӕ сты раззагдӕртӕ сӕ кары. Ӕмӕ та мӕнӕ ног ӕнтыст. Ростелеком-ы кубок сӕхи бакодтой. Ныр сын фадат уыдзӕн дунеон чемпионатмӕ ацӕуынӕн. Дарддӕр та Хуыцауы цӕст цы бауарза, уый. Уый нӕ равдысты фӕстаг ӕрмӕг нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Ӕнӕниз ут ӕмӕ уӕ фӕлладуадзӕн бонтӕ уӕхи фӕндиаг арвитут.